Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Awe meinta mi ke kontagia bo ku mi goso. E goso den Señor ta mi fortalesa. E goso den Señor ku ningun hende no por kita. Alabá sea Señor. No importá ki bo prueba ta awe, gosa den Señor, regosihá den su nòmber. Awe nos ta na sinku di novèmber di 2015 i pa awe E título di nos devoshonal ta, Mi ta hogando. Laga nos kuminsá ku orashon. Señor Dios, awe minta nos ta hambrá, nos tin set pa skucha Bo Palabra. Kiko Bo tin pa bisa nos awe, Señor? Nèt den nos mester, nos tin mester di un palabra, nos tin mester di un motivashon spiritual, nos tin mester di un kurashamentu di Bo, Señor. Papia ku nos awe meinta. Laga nos habri nos kurason pa nos por risibí bo palabra den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos vèrsikulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Isaías kapítulo 43 vèrsikulo 2. Ora ku bo ta pasa dor di e awanan, lo mi ta ku bo, i dor di e riunan, nan lo no lastra bo bai ku bo. Ora ku bo ta kana dor di kandela, esaki lo no flama bo, ni e vlam lo no kima bo. Ora ku mi tabata tin diesnuebe aña di edat, probechando algun dia di e vakashon di zomer, henter mi famia a disidí di tene un piknik. Nos a skohe un tròshi palu serka banda di un riu, no asina grandi pero ku for di su fondo nos a haña sa despues ku nan ta saka greis pa usa den konstrukshon. Miéntras mi mama tabata prepará kuminda, mi ruman hòmber chikí i ami a disidí di drenta awa. Algun meter for di kantu Tur kos tabata ok, pero segun ku nos tabata move bai meimei di e riu, e koriente a hala nos i nos tabata tin ku landa kontra e koriente. Mi ruman hòmber no tabata por landa bon, i ora ku e koriente di awa a lastr'é hiba na un pos i su pia no por a mishi ku suela, el a kuminsá drenta pániko i a kuminsá move man i pia pa e keda drif. Pero el a sink. Mi a landa bai den su direkshon pa yud'é, pero den su estado di pániko e lo tene duru na mi ku desespero i lo sink mi tambe, asina mi tabata tin ku hala for di dje. Na e momentu ei el a saka un gritu ku a keda grabá den mi mente i den mi kurason, Mi ta hogando! Ora ku mi a bira mi kabes den su direkshon, ya e awa a tap'é kompletamente. Mi a sinti un angustia ineksplikabel. Dios lo permití ku e salida di e famia aki kaba den un tragedia? No, Señor, no! Entre snikmentu mi a gaga un orashon agonisante, Señor, salba mi ruman. Ounke mi tabata kansa, mi a landa manera mi tabata por pa sali for di e koriente di awa. Ora mi a bolbe wak kaminda e tabata, mi a mira dos piskadó ku a mira tur kos, nan tabata sakando mi ruman for di awa. Pedro mi ruman kasi no ta kòrda e detayenan di e aksidente. Ami, kontrali na esei, ku a mira tur kos i ku a tende e gritu, ku a lucha sin forsa pa yud'é, ku a biba e momentu trágiko di búskeda pa yudansa divino, no tabata kapas na lubid'é nunka mas. El a laga mi ku un sikatris un kaminda den mi supkonsiente i ki ora ku mi ta hopi di strès, mi ta repasá mi ruman su gritu di hogamentu den soño. Tin biaha, Dios ta permití pa momentunan trágiko ku nos tin ku eksperensiá den e mundu aki, den kual su man todopoderoso tabata evidente pa laga den nos kurpa i alma algun sikatris marká ku lo kòrda nos di e insidente ei. Jakòb, despues di su lucha ku e angel di Señor, el a keda mankaron di su hep. Pa semper. Pablo, riba su kaminda pa Damasko, ora ku el a wòrdu rondoná pa un splendor for di shelu, el a wòrdu lagá siegu pa algun dia i el a keda pa semper ku un problema di su bista. Dios den su gran providensia a salba mi ruman hòmber Pedro i a laga ami ku un memoria pa semper. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, bo ta konsiente ku Dios a salba bo tambe su bida? Laga nos resa. Nos Dios di amor, nos ta yama bo danki awe pa bo grasia ku ta sufisiente pa nos apesar di tur e momentunan trágiko ku nos por a eksperensiá. Ounke ku tin sikatrisnan ku a keda tras, esaki ta sirbi pa nos por duna gloria i alabansa na bo nòmber Pa bo salbashon, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Tremendo devoshonal awe meinta i mi ta yama Dios danki p'e. Bo sa, ami tambe tin sikatrisnan ku a keda tras. Pero, ora ku mi rekòrdá nan, mi ta yama Dios danki pasobra nan ta hasi mi kòrda ku tin un Dios den shelu. Mi kier a deseá bo Un dia bendishoná. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.